Ok, mba tikisiko zegny anao zao ty mbala mizaha zegny karaha ataony ingia mizahanao zao ty zegny anao mizaha ingia amin'ny andraniany ty zegny mbola sorako zegny anao ankasitrapo maventy zegny anao mbola magnaraka sitapaka anatin'ny programme fampivoaran-tegna développement personnel amin'ny YouTube ty ato zegny tiers de temps amin'ny Facebook zegny développement personnel tsy karatra zegny contenu-ntsika niany ndraiky zegny atsika andeha any commentaire sariny ingia io zegny satria ingia ty zao avoa masika toko fa mahita tsara anao avoa masika joby ingia ty mizahanao ingia ty zao ty zegny misy ordinateur devant azy aveo misy casque zegny amin'ny ordinateur io ino ma raha andeha koragnitsika eto niany zegny ny raha andeha koragnitsika eto niany zegny atsika ikoragna mahakasiky ny ino zegny avantage mba hitanao tamin'ny corona zegny avantage mba hitanao tagnatin'ny corona nandalo tamitsika teto igny zegny safia za manokana zegny za mahita avantage marobe zegny alokana atsika nomboko zegny za gnapetraka fagnontaniagna aminao zegny hoe ino zegny raha mba tsy karatranao tamin'ny fotoanan'ny corona igny zegny tandregny za izy ka misy raha mba mandalo an-tsaignanao zegny ambila amin'ny commentaire ambanao hoe izao zegny raha tsy karatro nandritrany fotoanan'ny corona igny zegny safia za ito zegny za andeha agnazava aminao avantage nazoko zegny safia amina manokana zegny fandalovan'ny corona igny opportunité aminao zo ty mandinika ao zegny ndraiky mitandregny za zo ty zegny fandalovan'ny corona viruis tamitsika Madagasikara teto igny zegny loza fa aminaka manokana zegny ingia hitanao mizahanao zo ty zegny fandalovan'ny corona igny zegny opportunité tiako ambelanao ambanao zegny nidinikinao makasiky ny fandalovan'ny corona ta Madagasikara teto ok are tsy magnino fa izy araka atsika ity zegny misy avantage makasiky fitadiavam-bola zegny safia izy ka azontsika olo zegny tamin'ny fotoanan'ny corona igny zegny maro zegny olo tsy anasa araha teo zegny nanomboko za tegna nediko laligny tagnatin'ny développement personnel safia hitako zegny ny marary amin'olo maro ary za koa zegny mba tagnatin'ilay marary za mitady docteur andeha gnasitrana nefa zegny izy eo tsy maintsy manomboka amin'ny fahafantaragna azofy mazaty ino raha vitako ino tanjonaka ino nofinofinaka tsy maintsy agny zegny lay lalana ke nanomboka tamin'ny corona igny zegny za tegna nidriky lalagny tegna lalagny tamin'ny fakany tamin'ny développement personnel ke io zegny namakifakako makasiky ny tady vola zegny ke izy ka vogninao zegny anao andeha hitandregny taoko zegny anao zo ty miaraka amin'ny stylo-nao ndraiky cahier-nao bout de papier carnet na koa hoe efa vogno zegny anao ndraiky stylo-nao ndraiky cahier anoratra zegny amin'ny avantage hitako tagnatin'ny fotoana igny zegny safia tamizigny zegny nagnanaovako ny famakifakagna hoe ino marigny ma ny raha mety ampidi-bola isan'andra ino zegny ny raha mety ampidi-bola isan-kerignandra ino zegny ny raha mety ampidi-bola isam-bolagna ary ino zegny ny raha ampidi-bola isan-taona tamin'ny fotoanan'ny corona igny zegny nandiniako raha zay zegny ke ataoko fa iniany zao ty zegny fotoana zegny le 2 avril 2023 atsika niany zegny andeha makifaky raha zay zegny fa izy eto zegny atomboko antsika amin'ny ino zegny ny raha mampidi-bola isan'andra zegny safia tamin'ny fotoanan'ny corona igny zegny fotoanan'ny urgence zegny izy tokony fantatra zegny hoe ity raha ampidi-bola isan'andra safia atsika zo ty zegny mety mandinika économie interne misy atao hoe économie interne misy ny atao hoe économie externe fa ankamaroazan'olo zegny 97% n'olo miaigna ambony tany zegny miaigny agnatin'ny économie externe
zay zegny mahatonga anao magnamiatsigny iandrajoely, magnamiatsigny anao ampitondra fanjakana satria anao miaigny agnatin'ny économie externe fa anao tsy mba miaigny agnatin'ny économie interne. Ka izy manomboka niany zegny somary sintoniko zegny sainanao mba hiaigny agnatin'ny économie interne. Na za manokana zegny tsy nagnavaka hoe ino ma ny économie interne ndraiky ny externe. Nanomboka zany nianatra développement personnel za nahay hoe ino ny économie interne, ino ny économie externe. Satria tamin'ny fotoana za nianatra ny développement personnel makasiky ny arabola, zany zaha azoma olo matianina expert amin'ny raha ziny. Namontany za tadevany ordinateur ohatry za hitanao amizanao zao ty zegny, namontany za azovoma olo capable mampianatry raha zegny ato. Ny olo hitako tamin'ny fotoana zay zegny i Robert Kiyosaki. Mbesa bokanao hoe aiza araky sarin'ny Robert Kiyosaki zay zegny. Izy zegny sarin'ny Robert Kiyosaki zay zegny. Izy io. Izy zegny olo nianarako tamin'ny fotoana zay hoe amin'ny fiainana zegny misy zegny ny fampidiram-bola ary misy ny fagnaboagna vola zegny, misy ny income, misy ny expense. Azaveko aminao ito zegny izy niany zao ty zegny fa tsika ito zegny agnazava ino avantage hitanao tamin'ny corona. Ambelanao amin'ny commentaire ambanao zegny izy ka misy avy amizegny zegny ny nazoko avantage nazoko tamin'ny corona igny zegny satria za tamin'igny volako nagnano étude ino aby zegny ny raha mampidibola isanandra satria taminaka manokana zegny somary mitondra stress le fisian'ny coronavirus. Fa rehefa nadinigna zegny taty avafara hoe ny coronavirus zegny agnisan'ny mitondra opportunité maventy tsy hay fikoragnana maventy tamin'ny aparan'ny fiaignananakazy. Ka isorako zagnahary zegny nisy ny corona. Reto aby zegny izy ka fa pareo zegny anao ndraiky stylo-nao zegny ny raha mampidibola isanandra e satria tady vola zegny ny raha mampanahiragn'olo maro amin'ny fotoana zao ty. Fa araka ny boky nazavainy ty Avec ndraiky vidéo nizavako nitsabony i Avec izy nagnampanga vola volagniny tsy ho problème ary tsy ho vola velively ny problème. Fa ino ny problème izy? The way you think. Ty Avec zegny Thomas Avec Amerikanina inga io avy Canada. Izy nanoratra think rich to get rich. Tagnatin'ny boky zay zegny nahitako hoe tsy ny vola velively ny problème fa ny the way you think. Ino man the way you think zay zegny ny fomba fandiniagnanao zegny ny problème fa tsy ny vola zegny ny problème. Ino zegny tegna bangotoko ny raha zay zegny toetsaigny tsy tia mizara voalohany mahidy magnaraka toetsaigny mizalo satria malandrezaventsika amin'ny magnaraka ny 17 wealth principle nazavainy ty Avec hoe ireto aby zegny ny principe 17 principe de la richesse. Amin'ny magnaraka atsika magnazava zay zegny raha ohatra ka anao mbala vognono toko fa vognonao zegny anao hitandregny jusqu'à farany avy eo zegny izy koa fa hitanao fa hoe fotoana tokony agnanaovagna abonné zegny agnaty chaîne ty satria za zegny toujours mandeha magnamia contenu mafiveka aminao zao ty zegny ka fa fotoana zegny zao ty anao tokony abonné zegny ataoko fa i-abonné zegny anao agnaty chaîne ty avy eo zegny i-activer notification anao amin'ny fotoana zegny anao tsy ho tara. Ampoditsika korana avantage nazoko andraizareko aminao zao ty zegny ireto aby zegny izy. Voalohany zegny ny raha mampidibola isanandra ataoko fa pareo zegny anao anoratra ny raha mampidibola isanandra zegny ny fahafantaranao hoe ino man daily consumption hoe ino man raha consommen'olo isanandra hoe ino zegny raha tsy maintsy ampiasain'olo isanandra raha tsy maintsy hohanin'olo isanandra
ny raha hoanigny, ny raha ampiasaigna, igny zegny agnisan'ny zavatra mampidibola isan'andro zany. Ny raha hoanigny ndraiky ny raha ampiasaigna. Ohatra zao, i raha jiaby teo igny hoe jus, ronono, café ary ny dité. Olo zegny tia mihinagna aminantsika gasy tsy azontsika lavagna zegny ny finanagna ny vary intelo isan'andro. Donc zegny izy ka anao zo ty zegny mandiniky hoe ino aby zegny ny raha mampidibola isan'andro, i raha aby igny zegny agnisany agnatiny mampidibola isan'andro zegny. Ino ndraiky zegny ny raha nde ampiasain'olo isan'andro, raha ampiasain'olo isan'andro zegny agnisany mampidibola isan'andro. Rehetra zegny izy tia zegny tsy jiaby antsipirina le zavako aminao, fientiko magnantsoro saigninao zegny satria maro amintsika jo ty zegny mitsabalaingana ambony ambany hoe ino araiky tsy aboka nde ampidibola aminahy isan'andro. Raha ampiasain'olo isan'andro voalohany zegny famaniagna, miaraka olo fao mandry tia mamanina zegny. Izy koa tsika zo ty zegny mangala ologna Antananarivo zegny, efa misy karazan'olo zegny magnamboatra toeragna famaniagna zegny magnefa 500 000 francs isaka minute zegny izy mampidibola fo. Amy sisin-tany aty zegny mara tsy misy raha zay zegny. Donc zegny à partir an'le besoin-n'olo zegny anampitranao le varotrinao. Ny raha ampiasain'olo isan'andro WC, ohatra ny famaniagna koa zegny. Ny raha ampiasain'olo isan'andro transport zegny agnisan'ny raha ampiasain'olo isan'andro. Donc zegny izy ka mitady raha ampidibola isan'andro zegny anao, iregny zegny agnisany amina manokana amizay zegny agnisany nandany volanaha nagnanaovako investissement maventy tamin'ny fiainagnanahy, nandaniako lera, izy hitanao zo ty zegny, izy hitanao zo ty, izy ty. Donc fa mahita zegny anao zo ty hoe ny fagnataognana ny internet satria maro antsika zo ty zegny maregny hoe ino ma internet zegny, agnano koresy andeha hitady vady andafy non, tsy voatery zay fo, fa ny fianaragna ino le raha mbala tsy hainao.